Gwrw Tregaron I chi, Ifan. Ie, chi'n iawn. Wedi geni y magu yn y ardal yma, ar gael Tregaron. Wel, oedd y ffarm hyn yn arbennig yn yn cyfer ysgol fawr fan hyn. Ac fan hyn weles I ole dîf cyntaf. A mynd I ysgol yn Tregaron, ysgol fach, ysgol uwchradd, a gadael ysgol. Mynd I dod adre wedyn fan hyn I weithio y ffarm. O'n i'n unig blentyn. So, gyda'n rhieni fan hyn, bues I am blynyddoedd wedyn, nes bod fi'n priodi. A symudais I fyw o'r ffarm bod fi'n dal I ffarmio, fwy filltir o lawr o'r hewl. Ac a dyna fe, fan hyn dwi wedi bod. Ie, ffarmio ydych chi wedi gwneud, ydych chi'n oes? Ie, ffarmio yn fan hyn. Ar ôl gadael ysgol gyda'n rhieni yma, ac o'n i'n cadw tipyn o magu lloi a rhai gwerthig signo a defyd. Ond fi ys blynyddoedd maith nawr, achos bod yna beth eraill dwi wedi bod yn neud, dim ond defyd. Dwi wedi bod yn gadw dim byd, ond defyd. Ambell o gyd defyd I casglu nhw at ei gilydd, chybod, dyna fe, defyd. Ond rhan y cwn defyd, ydych chi hefyd yn cystadlu mewn treialon cwn defyd? Wel, golau gyd I ffyd o gweud gormod yna, ond achos dwi'n mynd enwog am wedi cwn defyd, ond dwi'n mwynhau y byd cwn defyd, dwi'n mwynhau mynd I treialon cwn defyd, genedlaethol a phopeth I a gweld y goreion wrth I, ond byddai hefyd yn cystadlu yn lleol fel rhyw nofis bach ynddo fe, ac byddai yn eitha enjoio cystadlu yn beth maen nhw'n galw South Wales style, ynddo fe. Chi'n casglu defyd a mynd â nhw rhwng y gatiau a ceisio rhoi nhw yn y pen, ynddo fe. Dwi'n haplo'n aml iawn I fe, ond dwi'n mwynhau, fe'n I weid yna, mae dyna rhyw yn hobi falle, ynddo fe. Mae'n mwynhau treulio diwrnod yn treialon cwn defyd, ynddo fe. Ie, o ewn I draw I weld rhai o'r defyd fan hyn nawr, ynddo fe. Sut ddeithoch chi fewn i'r byd adloniant Ifan? Wel, sy'n I gweud hapod amwen o'r cyfan, ynddo fe, ar ôl gadael ysgol, chi bod, ymuno ffermio ifanc a mwynhau wneud pethau fel siarad coefus a dramau a mynd ati sgwennu ymell o ddrama yn y clwb eich ynylchu hi a wedi mynd i'r pantomim yn Felin Fach at gang yn theatr Felin Fach a hwnna wedi cael ei adeiladu nôl yn y 70au. A wedyn jyst mynd allan yn hunan arwen y beth o gyngor ac yn y blaen a dath Steddfod Genedlaethol I Llambed yn 84 fi'n meddwl de. A wneud lot o bethau yn fyny a wedyn dath cynhyrchu'r teledu ata I fyny a gofyn I fi wneud rhaglen teledu a nes i'r rhaglen teledu a wedyn a fyna fe fi wneud cyfres teledu a dyna fe ystod y fasais rest i'r sister fi. Ac tobios I am chybod, fi sy'n fysi iawn a gallwch weid am 20 mlynedd fyna yn wneud holl gyfresu a mae Ifan ma a cyfresu sefyllfa o comedi fel Ferch Drws Nesa, Nif Cacwn, Osbyw ag Iach a llawer o stwff radio fel Penigamp a ddim Penigamp, Pwyl Ffacan, dros Ben Llestri. So o bywyd yn fysi ofnadw yn y cyfnod na, chybod, a tria ffarmo tipyn hefyd, ynddo fe? Cadw'r ffarm I fynd beth bynnag ynddo. A gofyn gyfnod eitha anodd yn y ffaith bod rhieni mlaen mewn oedran 'da fi yn fan hyn ag salwch yn ei bwrw nhw hefyd. So felly oedd 'na, dwi'm yn gwybod shwt ys I ben a gweud y gwir, ynddo fe, a jyglo cyfan I gyd ynddo fe. Ond dyna fe, o'n i'n dipyn yn iau amser hynny. Ie, mae Cristnogaeth yn bwysig I chi, Ifan. Wel, odi mae a gweud y gwir, ynddo fe. Mae ges I ngeni a magu yn mynd i'r capel, ynddo fe. Mynd i'r ysgol Sul ac yn y blaen, ac gyda'n had y mam. Ac oedd Dydd Sul yn bwysig iawn bob amser, chybod, ynddo fe. Dydd Sul yn fwrnod tawel iawn ar y ffarm, dim gwaith yn cael ei wneud, ynddo fe. A un peth fi wastad yn cofio yw pan oedd yn had oedd da ni un hen gyd hefyd, ynddo fe, oedd e'n abod Dydd Sul. Achos unwaith o Dydd Sul yn dod a pan wylai fe'n had yn gwisgo siwt, gwisgo I fillad I fyny i'r capel, ynddo fe, fe'n symud o drws y cefn. Ac pob diwrnod arall, fe'n dilyn ei bob man, ynddo fe byth yn dilyn ei Dydd Sul, ynddo fe. So dyna math o fagwraeth o'n I wedi cael yn o'i lan, ynddo fe.
Ond mae rhaid i fi gyfaddu pan o'n i'n y 90au, cyfnodau anodd mewn ffordd o holi lot o gwestiynau a o'n i'n gwybod holi pam o'n i'n mynd i gapel ac yn y blaen a beth o'n i'n gredu a llawer o bethau fel o'n i'n siŵr. A dwi'n cofio un adeg nes i, oedd na gyfres ar y teledu lle oedd na 3 person oedd yn credu a 3 person o ddim yn dadle. Ac oedd rhyw gyfres o ryw 8 wythnos o hyn yn mynd mlaen, ynddo fe. A fi'n cofio un gwraig ar y rhaglen oedd un o effist enwog yn y cyfnod oedd Margareta Lasky. A fi'n cofio fi'n gweud, o na i aros adre am 6 wythnos nawr, wy'n mynd i ryndo hyn nawr, mae'n mynd i capel nos Sul, wy'n mynd i ryndo hyn, os oedd e'n mlaen tua 6 o'r gloch. Ond yr unig beth fi'n cofio ar ôl 6 wythnos, o'n i'n mwy confused nag o'n i wedi bod o fiod, a gweud i gwir, ynddo. O'n i'n gwybod beth o'n i'n credu'n iawn, ynddo fe, i raddau o'n nhw'n. Ond dros y blynydde yna, fi sy'n gwneud lot o chwilio yn hunan, dwi'n meddwl, ynddo fe, holi lot o gwestiynau a darllen llawer, ynddo fe. Nes i darllen lot, yn hyfryd iawn, o'n i'n darllen llyfrau eitha trwm, yn ifanc iawn, ynddo fe. A fe ni'n gweud mae dim byd wedi digwydd i fi, ond mynd i glywed Dr Martin Lloyd Jones yn Aberystwyth. Nes i benderfyniad i fynd i glywed pan o'n i tua 20 oed, ynddo fe. A fi wastad yn cofio fe, ynddo fe, a wastad yn cofio yr hen ŵr ma'n cerdded lan i'r pwlpit, ynddo fe, a fi'n meddwl, beth sydd â hwn i weid wrtha i, ynddo fe, yn 20 oed. Ond fi yn cofio y noswaith ni, meddwl, chybod, fedra i fi'n dadle gyda rhesymau gyda un ma'n fe. A wedi'n darllen llawer iawn o lenyddiaeth Dr Martin, ynddo fe, ac mae Dr Martin wedi bod yn, fe ni'n gweud bod Dr Martin wedi bod yn bwysig iawn i fi yn y ffordd, falle dwi'n credu, ynddo fe, achos oedd dim rhyw greu yn y canol i gael yna go fe. Oedd y cyfan mor fi a gwyn yn ei olwg, ynddo fe. Ac, so felly, yn ystod y blynyddoedd, se ni'n dweud, chybod, falle mae'n ifanc, mae ffydd tywydd teg oedd da fi, ynddo fe. Dwi'n cofio cael cyfnod ar iechyd, cofiwch, blynyddoedd ar ôl ni, a nath hwnna bwrw lot o hwnna, a ni'n holi lot o gwestiynau wedyn, ynddo fe. So ges i wers yn fanna hefyd. Mae'n bosib cael cred a ffydd tywydd teg yn fe, a dwi ddim yn dal dŵr pan mae bethau'n galed, ynddo fe. Ond dros y blynyddoedd, fe ni'n gweud, dwi wedi dod i ddeall mwy, dod i gredu yn gryfach, ynddo. Mae'n ffydd fi wedi cryfhau tipyn, a fe ni'n dweud mae'n ffydd fi hefyd, ynddo. Un o'r pethau mowr dwi wedi ddysgu fi'n hunan, wedi dod fwy na dysgu, wedi dod i weld os yn hunan ydy bod y cyfan yng Nghyst, ynddo. Dyma'r peth i ni falle yn golli hefyd, ynddo. Bod beth sy'n Grist wedi cael ei wneud yn rhywbeth ymylol yn y grefydd, ynddo. A bod y grefydd wedi cymryd drosodd, ynddo. Bod Grist wedi mynd i'r neilltu dyma bach, ynddo. Ac mae'n adnod i gael yn Mathew lle mae fe'n gweud bod Duw wedi rhoi pob awdurdod, ynddo. Mae Crist hunan yn gweud pob awdurdod yn y nef a'r feiar, ynddo. Mae fe sy'n llywodraethu'r cyfan, ynddo. Mae fe yw'r creu a fe sy'n cynnal, ynddo. A mae fe sy'n gyfrifol am yr anadl nesaf a chi yn ei gymeryd, ynddo. Ac yn ddiweddar, dwi wedi darllen, credwch yn byd o, bod fi ddim falle digon o fi wyni fi falle, dwi wedi darllen llyfr datguddiad, ynddo. Ac dwi'n mynd i deall popeth, ynddo fe, ond mae wedi gwneud lles mawr i fi darllen datguddiad, dwi'n meddwl, achos dwi wedi gweld darlun yn fyna, ynddo, o pwy yw Crist hefyd, ynddo, a'i frenhiniaeth Crist, a pwy fi fe. Hwna sy'n bwysig, ynddo. Mae'n bwysig i ni wybod pwy o fe, pwy yw e, ond hefyd pwy yw e'n mynd i fod, ynddo, a bod pob awdurdod, ynddo, yn ei fwylo fe, a fe yn awdurdodi yn gyfan gwbl hwyrnod. A peth nes i ddysgu oedd y ffaith y bydd y bobl sy'n mocian Crist heddi, sy'n chwerthin am eich tamid cred chi, sy'n chwerthin ar Grist ac yn gwneud pob math o sbri ohono fe, a byddan nhw i gyd yn gorfod plygu glin hwyrnod a sylweddoli pwy yw e. Ond i fi nhw falle, fi fi'n rhywedd ar erbyn ni. Bod i'n rhywedd ar fan nhw'n dal i offod
plygu glin i'r Crist, i'r Meseia yma. Ynde. So, os yw feirniadaeth da fi o hanner cam mlynedd ddiwetha falle, dyna beth falle i siarad fwy amdano yw bod ni wedi sôn am gariad Duw yn ormodol fel ryw fertiliser, cael ei sbredo dros bob man, fel ryw umbrella mawr sy'n cwarto'r cyfan ac mae popeth yn iawn, mae cariad Duw yn, mae pawb i raddau'n dod o dan yr umbrell, mae beth bynnag, siw bynnag maen nhw'n byw na beth bynnag maen nhw'n credu. Wy'n credu bod ni wedi falle gwneud hwnna, ynddo fe. Ac heb sylweddoli ambell waith, ynddo fe. Fel sy'n ni'n gweud, os dim yn y pen draw, os dim safonau i gael da Duw, ynddo. Mae cariad Duw yn mynd i gyfro o popeth yn y pen draw, ynddo. A mae hwnna yn, be ni'n gweud yn fysgeidiaeth, falle, fangeris iawn, ynddo. A sydd wedi mynd â Crist i'r ymylon, ynddo. Fel a dwi'n gweld pethau, ynddo. Ie, diolch yn fawr iawn, Ifan, am hyn ydych chi wedi rannu. Ie, diolch yn fawr iawn. Ta-ra.